Dan awak lalu kalau yang macam tadi. Inilah ikan-ikan di objek wisata Tirta Sari bersama Malin, Jeffrey Malin dan Nyonya. Juga Irsal. Bang Irsal ndak ketinggalan dari Padang. Tangguang ah. Bilo se di aponyo, dibongka ko? Ya, inilah ikan larangan. Dilihat boleh, tapi tangkap jangan. Ndak dapek doh. Muncuang se mangangahnyo. Iyolah, Mak. Ndak tangguang lah, Mak. Bacanya.